nagpresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na pagkaaga. O yan ha, nagpupuon na po ang init. Ang Pag-asa baga igwana nin release na informasyon kanakaagi pang mga semana na patapos na tabi. In fact, naglalaog na, patapos na sa taglipot, naglalaog na po ang tag-init. Uso na naman sa Facebook nunyan ang pagpost nin mga heat index. Good morning. Marso na palan ngunyan. Tama ba? Marso na ngunyan, Chief Tech Ramir. Marso 2, Lunes 2026 ang pagirumdumi na sa paghampangkan kasiributan. An mahal na amang Diyos dapat an perminyatong ipigpaenot sa gaboz. Happy birthday sa mga nagsiselebrar kan kumpleanyo. Belated happy birthday sa satuyang provincial agriculturista no, si Madam Che Rebeta. Nag-retire na si Madam Che. Madam Che, tabe, belated happy birthday and enjoy another portion kan sa imong buhay. Salamat Madam Che ha. Nag-retire na yata si Madam Che na Rebeta sa tuyang provincial agriculturist kan Albay. Birthday ka na kalis na aldaw yata, ano? Siyempre, ang tingog kan banwaan naglalao man tabi na may nagdagos lamang na antabay. Hali kasubago sa mga paradangog na kadakol sa nainot na programa. Kasabay dyan ang pag-imbitar na sabayan nindo kami sagkudalas 10:30 udto. Kamu dyan sa sentro kan Legazpi, sana po yaong kamo. Dyan sa Daraga, asin Albay District, Kalabaan kang Calle Rizal. Welcome, asin enjoy your stay here. Ang gabos na delegados, coaches, athletes, chaperones, officials. Kan palarong Bicol 2026, welcome po sa Legazpi. And enjoy your stay. And sana tabi mahiling nindo so gentle and soft effusive eruption kan bulkan mayon. Pero sa tahaw kaining sa tuyang pag-enjoy na yan pag nahihiling ang pagdulay kan lava dyan sa bunganga kan bulkan mayon. Ipagpangaji niya to iyan na mga nasa evacuation centers ta sa satuyang pag-enjoy kan sight kan view. Many thousands are suffering inconveniences. Daing kasiguraduhan, bako maray na estado nin pagkaturog, bako maray na estado nin lugar na pinagdadagusan ninda. Iyan po mga evacuees. Kaya ipagpangadit tapusin da ha. Kung kita po nag-enjoy kan pagpahiling naan kan pagdulay kan bulkan mayon, ipangadit niya to ining mga evacuees. Nayaon dyan nag-i-star sa evacuation centers. Katuwang tadyan sa luwas news team ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy Nasalita. Yaon siya ngunyan sa Albay PPO. Igo po nin sarong okasyon dyan. Embedded po ang sa tuyang chief reporter si Pading Jim. Siyempre nagkakalap-kalap nin impormasyon. Nagkakalap, nagpapalak-palak, nag-iinirib nin mga bareta sa segundo distrito kan Albay. Tarabang dyan si Pading Alarmario, Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicole Ala,
Duman sa Premier Distrito, yaon man si Compadreng Jomar Bian. Good morning palantabi dyan ha. Sa gabos na paradangog niya to sa First District, lalong-lalo na po sa tabako. Sa paagikan sa muyang sister FM station ng 106.9 WGB FM. Good morning sa Indo dyan. Sa pangenot ni Station Manager Dex Velez, Sir Dex. Asin ng men and women kan 106.9 WGB FM. Database na precisely, maray na aga sa Indo. Sa Manibela, sa samuyang 4-wheel drive, ang yaon po dyan. Sa 4x4 pickup, Henry M. Henry Mata. Sa Master Control, ang samuyang Chief Tech. Para po sa broadcast mi, kamong managarantabay sa radyo, mga nasa eskwelahan, day man siguro pwede nasa eskwela. Kaya baga medyo minadit ang paradangog tata, nasa trabaho na sinda, nasa eskwelahan. Kaya ining mga natatadatang nagdadangog, mas swerte kita ta nag-iriba-iba kita lamang. Padabakon tayo ni, so mga nakamonitor sa auto, suyaon dyan sa harong, nagpaparaan, naghanda kan panguntuhan, nagmimerienda gayod. So mga nasa tiyandahan, padabaon tayo ng mga natadang nagdadangog tabi sa tingog kan banwaan. Nag-urupisina na baga bako nakahibog na maray yan. Nasa katahaw na kan trabaho ngunyan. Sarabay-sabay lamang kita. Nagdadangog sa AM Radio ang nagbubugakan boses mi. Si Chief Tech Ramir, Region Wide. Sa newsroom, yaon dyan. Nag-aaraso ang pagsumada kan istorya lokal, nasyonal, internasyonal. News Director Mar. An sa muy pong masasarigan, matatag, hindi sumusuko. News Director Mardela, kasabay si Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Nadadangog ni doan sa indang mga pigigibo sumadang bareta pag may newscast na major asin news breaks. DCGB, nababasa man dyan sa samuyang official network social media profile o kaya portal ang DCGB News Online. Siyempre, may broadcast kita worldwide, netwide. Nahiling kita duman sa Iran, sa Estados Unidos de America, sa Israel, sa Afghanistan, sa Gaza Strip, sa Palestino, North Korea, China, sa impa. Gabos na alyados nasyones kang US, nadadangog kita dyan nahihiling. DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Ang kasabay niya to dyan, nagbubutwa kan sa tuyang boses asin kan sa tuyang video. DCGB News Online asin DCGB Legazpi City. Sa YouTube asin sa Facebook, Jerome Nico Martinez. And siyempre, kasabay ang mga OJTs hali sa Cat College, si Billy Joe Buendia, asin Jazim Ariola. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Ang sa indo po Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning! Ang sa kuya tabing numero sa telepono, kung mga smart subscribers, tabi ka mo smart subscribers, 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. As in sa Globe, 0966-0730-115. 0966-0730-115. Kasubago bagatabi, mahiwasan ng pinag-esplikar sa satuya ni VP Henry. Asin kan mga nakakaulay na may mga mas hararong pa pong pagkasabot sa international peace studies, iyan na pangyari po sa Medio Oriente. Yan. Taod-taod, tayo kitang ipipresentar man sa Indo na mga nahugot man niya to. How did it happen? Why it happened? And ano na po ang sitwasyon duman ko niyan, tabi? Paano nangyari ito, tabi? Agang-aga. Imbes na susurpresa bagang banggian operasyon militar, agang-aga nangyari. Tinirakan US bada Israel so Iran. Pero gusto nindong magdangog pa kan istorya nga takasubago ka na istorya na. Masurvey kita. Gusto nindo. How it happened, why it happened, natatarog kaan. Tabi, gusto pa tabi nindo. O day na.
Tanadagog na nindo baga sa maaga, ha? Alas 9 na kita pa, ano baga, ha? Aber, 0942670195 and 096607301115. Pwede man sa messenger ko, tabi. Sa hanapon lang nindo Pio Fernandez. And pwede man sa kuyang Viber. Hanapon lang nindo. Kung may Telegram account ka mo, pwede man. Gusto nindo, habo na. Tana, istorya na ba kasubago? Pero kanun on another aspect, ano tabi, yan. Halatong kon sa indong mga text, ha. Muya panindo habo. Yeah. Why and how did it happen, tabi? Muya o habo? Sige lang. Maray na aga, tabi, isa sa tuyang kwan para dangog dyan, si El Viajero. Yan. Aha. Sabi ni 4998, gusto pa, boss. Tamas malinaw. May nag-upload. Sandali. Hello, maray na aga, tabi. Hello, Sir Pio. Diretso muna yan. Nag-i-restaurant sa Amerika. Boss, muya mo idiretso, tabi. Hindi na. Undang-undang ko lang. Sige, tabi. Medyo nag-feedback. Ano, tabi? Nag-feedback. Okay, salamat po, ha. Salamat. Sige, tabi. Diretso da. Dua na. Aha. New Year na da sa Mid-East. Present si 7053. Dagdagan tapas si say pang gusto, tabi. Migong King Reginaldo. Maray na aga, tabi. Migong King. Si Sir Nelson Garcia. Si Papa Nelson. Gustong gusto. Si 4507. Nagdadangog sa Taysan. Gusto da sinda. Aber daw dagdagan tapa. Sumagusto. Bantang nag-report si Pading Jimmy, Chief Jimbo da si Karen, ha. Text ka mo kung gusto pa, habo na. Ito pa. Si Jose Mayores. Si Payuti. Payuti na Mayores. Maray na aga, tabi isay mo. Si LCY. Nagda-drive, mantang nagdadangog. Good morning, LCY, tabi. Ito pa. Istorya mo na ika nga ni pigalat ko. 2998. Istorya mo na ika nga ni pigalat ko. 2998. Listening from Gidubatan. Pwede man magatabi. Madiscuss ligayon. 4785. San Juan, Santo Domingo, Albay. Sige pa. Text ka mo, ha. Mantang palaugod tamo ng mga report. Kung gusto umuya. Diretso kita kan mga istorya, ha. Text lang po ka mo sa mga number na ito. Ito muna. May mga report pa kita dyan sa luwas. Day maghahali. Mag-text kun mo yahobo at ilog po na yung mga report din sa luwas. DZGB On the Spot Report. Engaging. Si Chief Jimmy. Pading Jim, what's happening? Good morning. Yes, padi maray na aga sa mga parantabay katatapos palang kan flag ceremony digdi sa compound kan Albay PPO sa Santa Cruz sa siyudad kada Ligao, and naging bisita ngunyan si Gobernador Noel Rosal, and igwanin na mga importanteng bagay na pag-hororon na Gob. Hello Gob. Good morning Gob. Good morning. Sa pagbisita ni Governor Noel Rosal digdi sa Albay PPO, ano po ang mga good news na napagkaroon na nindo with PD Noel Nunez? Si Pading Pio po, sangkor sa DCGB. Maray na aga, Pio, tabi. Yes, good morning, Long time Tabi. no hear. Yeah, long time no hear, and salamat sa oras, Tabi. Digdi man sa tingog kan Banwaan. Yan, kita ko yan, Pio, digi sa PPO, Oo. Provincial Police Office ng Albay, headed by PD Noel Nunez. And all the chiefs of police, yan, digdi Pio, kaya, and all the support services, Highway Patrol, and BFP, and other services. No? And siyempre, ayaw man sa tuya ngayon di si BM Pati Alsuwa, and guest man si Councilor Vince Baltasar. So, ang inanon sa tadigdi, siyempre, pasalamatan ta for yung mga continuing program nila. Of course, ang sa tuya na pakipaglaban sa mga krimen, no? Illegal gambling, and of course, inipang mga pakilaban ta sa illegal na droga. For that,
the provincial government nag-pledge mga tapiyo, kulang sumotor ninda so mga 32 ini. So sinagot ko na so kulang para i-distribute tayo ni sa mga various police offices, no? And siyempre, so SWAT, matibay ang SWAT tango yan na pinorma ni PD Nunez at salidahan tayo ni talagang pang-SWAT na bihikulo, no? So first ini sa Albay. So, and of course, palagi man yaon ng suportata, ang financial suporta, lalong-lalo na ang sa indang pagtabang sa traffic enforcement. So, yan Tiyo, nakatapos lang kang ceremony. And, of course, gusto ko man bation, Women's Month, bagangon yan, all the women na happy Women's Month. Opo. And we'll have a 1-month celebration kan mga kanya-kanya tang barangay, municipality, cities, and of course, mga associations ta. So yan Pio Tabi. Opo. Mayor Gob Noel Tabi, siyempre yaon susuporta Tabi sa Gabos Logistics and yung kampanya niya to against criminal activities including yung illegal gambling saro sa mga mainit na hururon. Ano ang specific order mo Tabi sa PPO and kumusta yung drive niya to against huweteng Tabi? Yeah, well, alam taman ang illegal wetting, pero may mga report sila kay mga kwan sila, may mga dakop sila, kaya padara sa kuya. Sabi ko kay PD, dapat i-post mo yan para magkadarala ining mga nagapuniguaman, no? Talagang nagakarawat-kawat. Sabi ko dapat day kita kanin magtugot because kita baga mas gusto ko sa sumay papel, no? So I was already informed by the PCSO na last February 5 nagpabidding na sila. So wala talaton ta po yan, no? Na magkaigo kita kay official na kung sisay pa niya na award ang kang PCSO. And of course, bako lang ining wetting pati ining mga illegal na mga ano yan, so yung mga karawat baga sa mga aki, mga peryahan, pag daimang ki fiesta ki celebration, bawal yan. Pero ang pula puti talaga sa pigapod nila, talagang bawal yan dahil nadadarata ang mga kakian. Opo. Governor Tabi, any report na nakaabot sa imo as of this moment kung igwa pa o dain na ning nagkakawat na huweteng Tabi? As far as the provincial director si Noel Nunez, padagos ang sa indang pagdakop, no? Pero sa ngunyan, siyempre masabi niya pero dapat bantayan Tapiyo. Kasi aram mo pag nag-kumpiyansa kita, kaya aram bigla na sa namin na luwas na igwapalan. Kaya sabi ko sa inda, dapat on guard ka mo firme. Opo. Would you tolerate it? May mga istorya kung ano-ano na may mga personas na harani sa imo, nagpapadalagan na Tabi ka yan, mga Governor Tabi. Ano Tabi? Would you tolerate it na igwanin mga personang harani sa imo na magpadalagang kayan ta kung ano-ano baga mga istoryang nagbubutwa manungod sa huweteng? Ano mo Pio, kumali mo man per 6 months ko, last 6 months, dahil ako nakikilabot yan, maskingon yan. Yan ang satuya na pirming paninindugan dyan, na dapat ang satuya na official lang kung ano man ang itaw kang PCSO, dapat yun yan. Opo. Kung may mga nagparagaramit yan, may directive ako kay PD. Opo. Nobody is above the law. Kaya Opo. kumailing mo, maski baga sa mga nung dakop niya, maski sisa yan, dako kitang ebidensya man sila na dinakop taga-boss, kung sisay man yan. Gob, saro na lang Tabi, nag-agi ka dyan sa Ginubatan, Morera, Stretch, igwa ng strict order CDPWH Sec Vince Diso na tapuson iyan ko niya na bago mag-Semana Santa. Are you convinced, Tabi? Yes. Actually, may suggestion ako, tag-agi ako ngunyan. Tayawan ako mismo kang pagbisita ni Secretary Vince Dizon. Opo. Kakaulayan ko at yan si Director Tanggol kasi dahil matatapos ining sarong lane, So pag natapuson tayo ning left inner lane, ilingon tayo pag natapos, baka pag Holy Week, pundo, dahil tangon na ipadagos tangan na magamit ki 2 lanes so going to Naga, going to Ligaw. Oho. Taday man sana matatapos, paingaluan tayo mo na kayo mga 1 week. Kapag ginaba it will cause a lot of traffic jam. Anyway, mailing mo ni Pio. Opo. Ining takuyang pigaplano na dahil man sana matatapos, ining saro pang lane. Taang pangako baga so tulong lane. Yes. Ining pang tulo na pigsabi ni Secretary Vince malabo ini.
March na kita. Tapuson lang ining sigurong saro pang lane, nakalkala na. Then I think duwang lane na magagamit na going up, going to Naga, natatadua because may mga slow moving baga dyan, going up yan. So mga truck, dumanta sa outer, inner lane ining mga fast moving ta. Iyon. Then pababa, tasaro sa ng lane. Tapos na po, so widening ta sa ibong. So Opo. magkakaigwa kita ki 4 lanes, pero initially gagamit yung tao na sa 3 lanes. Iyon, oho. So ang mangyayari tabi, Gob Noel, ining bago na dyan na matatapos na nga ni ibagaso sa tahaw, iyan posibleng tapusun muna, tapos bukasan, then so outermost lane, pasiring ka sa 3rd district, Yeah, then yung na muna. gagamiton ka mga heavy vehicles. Yun na muna ang gamiton. Maski ba ko ini masyadong malinig. Pero at least sa mga slow moving, halo gani mga lorry, ini nakapatraffic dyan. Opo. Halo sural daw na pag ako nagpa 3rd district, pero ako nag-aagi dyan. Oho. Ping-observe ko lang ini, dapat ang going to Ligao, duwang lane. No? Opo. Kasi slow moving ang mga auto dyan eh. Kasi Oo. pasakat. Lalo na pag nakasabay mo dyan, mga luma na auto, saka so mga tricycle, siyempre luway-luway yan. No? So dahil mo man yan pwede na pasalang yan pagilidon. So tawan ta sinakilane. Lalo na yung mga lorries, mga buses. So igwasin ng lane. Iyon. Going up lang. Opo. O di sige tabi, Gob Noel, salamat din maray sa oras and good morning. Salamat, Pio. Salamat DCGB. Again, thank you very much sa kabus po ang DCGB News. Salamat. Thank you so much. Thank you so much. So yan tabi pa di, si Gobernador Noel Rosal, kumbinsido siya kan pagpigde mo kan SWAT digdi kung Very paano an Oho. pag itong nag-break sa checkpoint ruminosponde, Oho. paano an hostage taking rinispondihan, and gubinamit pati nin gari tunay talaga pa di, may pasabog digdag kabiriglaan kami digdi pati sunyog digding sa likodan suminabog nagkaralaya. Garihi, luminugtok sumisail hali sa Iran. Nagkakirigigan kami digdi. Pero aram mo, pumpadrimit, kumpadring Jimmy, bako man sa pag-discredit pero yan talaga magayon because it is well scripted Sana arog ka yan pag abot kan tunay na laban. Dinumir, mga maleksyonan na hero pagkatapos gamitan sniffing dog na kunigwa pa ninawalat na bombadig di sa linaog na kumbaga describe ninda na sarong building harong luminaog sa suspect dumaan pagkatapos anong na-aresto nagkaigwan ng ning purutukan pagkatapos na-aresto then nagluwas then nagsunod na so ma-size up kun igwa pa nin bomba sa laog and positive na parong inikan ayam tabi pa din. Yan. And saro pa duman sa kwan, so bago kita magpaarang magadumag kay Gob Noel, so digdi sa Murera. Magayon itong so primero inako na talagang day matatapos alanganin. Nagabos na lay na yan masimento. Magayon itong suwestyon na tapuso na ining so simentado pigsisimento baga dyan. Yan. Puga-puga na pa din. Puga-puga na. So sa tahaw na portion matatapos iyan. Ang problema sana ining so right na portion pasiring ka sa 3rd district. Okay, so pag na-open na itong so nasimento ng portion pababa, yun itong gagamiton kan mga light vehicles magsasabatan duman. Correct. Yan. So pinaka-tuo kung pasiring ka sa 3rd district, yun ang gagamiton kaining mga darakulang behikulo. Yan. Mariresolveran naman. Nagtaday palang kayang matapos Marso. Sa pangiling ko dahil na. Solve na yun pa din. Solve na yan. Murera. Okay, sige. Okay. So yan tabi pa din. Sa to yung mga dagdag na informasyon. Kudul fight na an pa parahit mo niyan. Bombahin na dyan, pati bombahin na. Bombahin po kanin eh. Talagang initaw-taod. Hanapon muna dyan subarkada ta sa ito si... Ayun digdi. Kameraman. Ayaw. Karamutan sa napati. Sige. Okay, so yan tabi pa din. Kunyat susaro pa sa babaeng kuan amiga ta, so medyo singkit na official dyan. Si Madam Tino. So kuan ni Sir Nagwarin ka ito. Ay, day ko kabisado. Si Madam Leah. Supila na yun, digdi. Oo. Nasupila na. Ayun. Ito lang. Ay, mga konpati. Mga supiganap mo pa di. Ayaw na digdi. Si Ram sana. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, compadring Jimmy. DZGB. Hala dyan sa Albay PPO. Anong advice tabi from technical department? Tuluyan kayo naka-standby tapos may hanap buhay kita. Then may hanging question kita. Duman sa mga parantabay tatibad maghali ka mo kung mo yan nindong ipadagos
So iba pang mga istorya man dyan, manunungod sa Iran na yan, buda US, buda Israel. Dahil pa nagkakakuruan ini. Anong advice tabi, Chief Tech Ramir? Huwag pong aalis yung mga nagkuhan ha, mga nag-text sana yaong kamo. Anong advice, Chief Tech? Turnover ko dyan sa tech muna. Karen, Pading Jomar, Pading Al, dito muna tayo sa technical may mga hanap buhay kita and may time check kita. Oras, 9:32. An oras hatod sa Indokang. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pioduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pioduran.
March 11, Mudyan ang Budoran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Budoran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Budoran Albay. Manami, Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, yan. Mga nag-text ha, mga nag-text tabi. Sana. Oh, Sir Dex na Balala. Sir Dex Balala. Good morning tabi sa imo, Sir Dex Balala. Yan. Listening, idol, habang digdi sa Central Business District kan Makati. Uy, dyan sa... Uy, Sir Dex, pag na marapara ako dyan sa Manila, apudan ta ka. Kitan mag-iba-iba tabi, Sir Dex. So, good morning, Sir Dex na Balala. Listening dyan sa Central Business District kan Makati. Yan. Si Kayong Imperial, good morning mantabi. Si Tata Mensoy na Bernal de Fort, good morning. Si Elsie, good morning. Nagdadangog habang nagdadrive. Yan, mga kwan niya to. Mga para antabay. And then, itong mga text messages ta. Digdi sa Tiwi, nag-antabay sila sa Tiwi. Si 724, please continue US Israel versus Iran issue. Thanks, excited ako. Thank you so much mantabi sa tiwala ha. 724, yan. Eto pa, diretso siyempre. Gusto ko lang po sana ipaabot na ini na nakapararang motor digdi sa may Toyota, sa may Puunkan Akasya, makaulang po sa National Highway, nakapark po kayo sa loob ng widening sa porsyon ng kalsada. Yan, diretso daw siyempre. And may concern siya, 4999. Tabi, yan, salamat ha. Si Madam Agapita Pacres, Madam Pita Pacres. Maray na aga tabi, isay mo. Istorya pa kita sa luwas muna. DZGB. Okay, sandali. Tingnan natin yung connectiones dyan sa tuyang tropa. Pading Jomar and Pading Al, pinag-check sa connection, tanganing malabiyanoan daog kan sa tuyang komunikasyon. Ma'am Pita na Pacres kan sa tuyang mga pag-iribasid di sa DCGB, Ma'am Pita. Sino mo na ipapasok ta? Si Pading Al Armario? Yan, sade. Pinag-check so kan ha, so mga linya. Wala, naputol na, so kan. So connection dai pa naka kan o di pa di tabalikan tan ining istorya ta, so pig ko niyan magkan sa tuyang mga listener, so sa tuyang pinaghagada ning kuan yan di yung tabi nata baya ta ining aram na igwanan ning kuan, igwanan nin mga nasa bareta na baga na pur dahil sa pagparapadagos kan pagprodusir nin armas nuklear kan Iran. Asin por dahil duman sa daybaga pagsunod sa diktamen kan mga nasyones na day ka na magpaprodusir nin armas nuklear. Yan. Ang Iran. Tapos ito bagang gigaradan ninda so mga sadiring tawo ninda duman na nagpuprotesta kontra sa administrasyon kan Iran. May pigbibitay, pigbabadil, so mga demonstradores baga. Yan. Iyan so nagkapera sa rason. And for so long a time, rumdum nindo si sa ito so presidenteng nagtaram na ang Iran, iyo ang axis of evil. Yan. Kumbaga yung pinakasentro kan kademonyohan. Axis of evil. Yan. Taod-to di pagpadagos tayo si sa itong presidente na nagtaram na ang Iran yun axis of evil. Bako ining si Donald Trump kay ito pang nakagi. Ang Iran perming kontraryo ka ng US buda Israel. Nata
taod-taod. Pag kuanon tayan, susug sa mga nahugot ta digding mga research man, tabi bako kitang nagtaram kundi sindaan pataramon ta so mga nakakasabot kayan. Pero sa pagikan sa tuwing manahugot man ng mga voice clips tabi Sige, si Pading Jimmy mo namin nabulta dyan sa sayang location. DZGB On the Spot Report. Pading Jimmy Giraray, what's happening, Chief Jimmy? Hello, Padi. Nagtatapos pa sa na Bodol fight. Talagang matindi. Wipe out na. Yan digdi si PD. What's out? Sabako sa naman PNP, Bureau of Fire, yaon digdi. BFP, yaon digdi. Yaon pa, nag-auroron pa. Yaon digdi si PD Noel Nunez. And kaso bago, impressed si Gobernador Noel Rosal sa mga performance kapulisan digdi sa Albay po dyan sa mga pag-responde o yan sa preparasyon sa PD. Ay, excuse. Okay, sa CPD, take advantage kami PD, tabing may oras pa. Unang-una, ano po masabi ninyo na binisita kayo ngayon ni Gobernador Noel Rosal? Nabanggit ka kanina ni Gobernador na impress ang Gobernador sa performance ng kapulisan, lalong-lalo na yung preparasyon, yung paghanda natin nung mag-alboroto ang Bulkang Mayon. And sa kabilang linya po si Paring Pio sa angkor sa DCGB. Live po tayo. Hello, unang-una, nagpapasalamat po kami dahil ang governor po natin ay pumunta po dito sa Albay Police Provincial Office para po bisitahin at tingnan po yung moral and welfare ng mga po natin, ng mga kapulisan at natutuwa naman po ang ating po mga kapulisan at very yung welcome ng ating po mga kapulisan sa ating pong governor ay makita mo talaga na yung full support na masasabi po natin. Opo. PD, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. Hello, mahina po. Hello, PD. Hello. Mahina. Ay, hello. Okay, so ma-press... Sige, tabi pa. Medyo maluyang audio. Okay na. Sige. Hello, PD. Hello. Aba. PD, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. Hello? Hello po. Ay, PD, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. Apo, magandang umaga po. Ayo po, PD, kanina may mga nakausap namin si Governor Noel and parang may mga suporta siya na mga ibibigay pa dyan. Would you confirm on this? And ano pong mga specific na suporta pa ang ibibigay ng gobernador? Go ahead po. Yes po, unang-una po, dahil po sa very supportive nating governor, magpo-provide po siya ng mga additional na sasakyan para po sa SWAT natin. Tapos yung programa po ng ating pong Police Regional Office 5 ng aming pong Regional Director na si Police Brigadier General Erosito Miranda, yung kanya pong tinatawag na Patnubay 95, yung mga motorsiklo na magiging police visible doon po sa kahabaan from Pulangi hanggang doon po sa Daraga, Legazpi. So yun po yung mga nagiging programa, including po yung tinatawag po natin yung Motorist Assistance Center na magiging visible po sa kahabaan ng po natin ng karsada. Yan po yung mga magiging natin. At ang ating pong governor ay magpo-provide po ng mga pangangailangan ng ating pong mga kapulisan pagdating po sa pagbibigay ng serbisyo sa ating pong probinsya ng Albay. Opo. PD, kanina nabanggit din ng gobernador yung sa anti-criminality and nabanggit yung sa Hueteng na itanong namin coming from you, ano po ba talaga? Meron pa bang Hueteng o kung may magpa-Hueteng pa dyan, anong gagawin po ninyo? Well, actually po, inuulit-ulit po namin na ini-intensify po namin yung anti-illegal gambling operation natin. So lahat po ng hindi lang po yung Hueteng, hindi lang po yung bookies, lahat po ng illegal gambling dito po sa sa lalawigan ng Albay ay atin pong kinokontrol o sinusugpo. Kaya po asahan niyo po na patuloy po namin na gagawin yung amin pong trabaho
yan po yung ating direktiba ng ating pong gobernador na lahat po is kailangan make sure na yung mandato ng PNP is magawa at gawin nyo. Yan po yung kaya naman po yan po yung ginagawa po natin. As of press time, meron pa po ba kayong nababalitaan na may weteng pa dito sa Albay? May mga report po na gano'n but still maliban po sa investigation at validation na ginagawa namin na patuloy po kami nanguhuli. Yan po yung amin pong ginagawa. What would be your reaction dun sa Kongreso kung magkaroon ng investigasyon po? Well, open naman po ang Albay Police Provincial Office at dito po open hand, makikita nyo po kung gaano po ang ginagawa ng ating pong Provincial Director from Police Colonel Noel Nunez na talagang trabaho lang po yung ginagawa natin. At asahan nyo po na patuloy po natin gagampanan yung ating pong trabaho. Po. PD Noel, napakaraming salamat po at mabuhay po kayo dyan. Apo, marami rin pong salamat at good morning po. Yan tabi si Police Colonel Noel Nunez, kasabay si Madam Luis Satin, ang tagapagtaram kan Albay PPO. Yeah. Karoon nagta si City Councilor Vince Baltasar. Kuan ngo niyan. Ligaspi ang host baga kan palarong Bicol. Pwede tayo na nagpiriktura na. Alangan nila, kaya makasusuan kita digdita. Nakuha naman sa mga pinaka-gist circumstansya kan mga istorya digdi sa kapalibutan, lalo na digdi sa Albay PPO. Yan, sabi pa ang sa tuya mga dagdag na informasyon from Albay PPO, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy, sa istorya. Hali po dyan sa Albay PPO. Sige ipadagos na po itong istorya, hanggang mag-alas 10 siguro tabi. Makakuan kita man, tanganing kunyan, nganing lado-lado kun baga, Migong King Reynaldo, salamat tabi, si Ronald Reagan. Si Ronald Reagan ang pahayag na kaito na ang Iran kasabay ang North Korea is the axis of evil. Yan. Si Papa Jer na Bailon. Good morning, Papa Jer. Listening. Si Papa Jer, maray na aga. Yan. Ito pa. Yun. Udaydang internet service PLDT sa Malabog. Udaydang abiso. Sige tayo, paabot yan sa mga pwede niya itong mapaabutan na sa PLDT. Ha? Sige. Now, inibaga pa anong Iran, buda sa mga kaalyados ka ining Iran, North Korea, China, Afghanistan, Palestino, Russia. Yan ang mga perceived allies na talagang ang gusto ninda day mag-reinar ang Estados Unidos de America, budan mga kaalyados kay ni lalong-lalo na ang Israel. Yan. Ngunyan, susaro sa mga halangkaw na official kan Israeli Defense Forces, si Teniente Coronel Nasdav Sushiani. Yan. Igwanin na statement, 1 minute ini, more or less, magduduwang minuto. Igwaning statement, digdita maaraman, nata ta ginibu yan tabi, nata ta ginibu yan kan aliados naciones, particular kang US buda kan Israel, na pungpungon ang bitis, gadanon, sa didahan ang regime, ang administrasyon kan Iran. Yan. Kung nata yan tabi, oni po, dangugon tatapag himay-himay yung tatabi, si pahayag ini, voice clip na nakuata, video voice clip, nakuata, hali duman sa Israeli Defense Forces, mga sources niya to, si Teniente Coronel Nasdav Sushiani. Yan, ito po, ipi-play niya to, magdangog tabi. Today, we launched Operation Roaring Lion, an operation against the Iranian terrorist regime in full cooperation with the U.S. Armed Forces. This is an operation against the world's largest sponsor of terror, a regime that for years has called death to Israel, death to America. Yan. Ang sabi kayo ni Teniente Coronel
Nasdaq Sosyani. Yan, kang IDF. Ngunyan nga, gusto sabihin ka nakaaging aldaw, Domingo sa to, Sabado duman na aga sa Medio Oriente, naglansar sindanin matinding militar operation, kooperasyon kan Estados Unidos de America, Buda Israel, kontra sa Iran na sa halawig na panahon, ining Iran, nagpaprakurarat, kagadanon para sa Amerika, kagadanon para sa Israel. Yan. So sa halawig ng panahon, yan pigaprakurarat ka ining Iran, budak na kagadanon para sa Amerika, buda sa Israel. Otron na tabi, ini po. Eto na. The world's largest sponsor of terror. Pinakadakula ng sponsor nin terror sa bilog na kinaban. Yan, ito. A regime that for years has called death to Israel, death to America, death to the West. We listened to their words carefully. We watched their actions. And today, we acted. Yan. Pigdangog bingian sa indang mga piguparataram sa halos salawig na panahon, halos 40 taon. Iyan po ang piguparakurarat kan Iran. Ining regime ni Ayatollah Ali Khamenei. Yan. So nagadan bagang leader kan Iran. Kagadanon para sa US, kagadanon para sa Israel, kagadanon para sa mga taga-West. Ini nga mga alyados nasyones. Ngan sabi naman kang Israeli Defense Forces, pigmanmanan mingaya. An sa indang gibo-gibo, pigdadangog miyan sa indang pigtataram. En ngunyan kami ngaya nag-aktibar. Diretso ta. We acted because we had to. We launched this operation by seizing an operational opportunity, conducting coordinated strikes against high-level gatherings of senior figures within Iran's military and security leadership. Yan. Nag-aktibar ngaya kami, ginibo mga ini, takaipuhan na ngaya. Taan na ini ngayang samuyang misyon, pigko aming nga sa oportunidad na so top level military officials and itong so clerical leader clerical kan Iran, ining sa Ayatollah Ali Khamenei, magmimiriting. Ito po. We can now confirm that these senior Iranian regime officials were eliminated by the IDF. Nyan. Di iyon na nga ito. Tinira na kang US mo na kan Israel, itong so pagmimiriting na ito kan haralangkaw na opisyalis, pinakaharalangkaw na opisyalis, military officials, buda so leader clerico mismo, si Ayatollah Ali Khamenei. Pigo konfirmar na kayo ni, kan IDF na eliminated na aram na nga ni kang kinaban, nagluwas na sa mga bareta. Ito po. Ali Shamkhani, advisor to Khamenei on issues of defense and Secretary of the Defense Council. Muhammad Pakpul, commander of the IRGC. Muhammad Shirazi, head of the military bureau of the Iranian supreme leader for almost 40 years. Salah Asadi, the senior intelligence officer of the Supreme Command. Aziz Nasirzadeh, the Iranian defense minister, and others. These and other senior figures will no longer be able to advance their plan, the destruction of Israel. Yan. These are terrorists who have... Itabi ito sa mga nagkakapera sa nangaranan na nagkagaradan. Top senior military officials, key sensitive senior military officials, eliminated na nga ini. Dahil na nga sila makakagibo pa kaytong sa indang makakapag-advance kan sa indang plano. Nagkagadanon nga para sa mga Amerikano, kagadanon para sa mga Israelitas, kagadanon para sa mga Weste, mga infidels. Yan. Dahil na dasin na tabi, makakadiretso kan sa indang planong iyan. Diretso niya ito ini. Eto na po. Yan. The Iranian defense minister and others. These and other senior figures will no longer be able to advance their plan, the destruction of Israel. These are terrorists who have blood on their hands. Mga teroristas nga ini na may dugo sa saindang mga kamot. Who are directly responsible for the death of thousands by terror. Mga responsable nga ini sa kagadanon nin rinibo sa paagikan na terorismo. The launch of Operation Roaring Lion comes after months of close and joint planning with the U.S. Armed Forces. A historic, unprecedented level of cooperation between two nations fighting side by side against terror. Our mission could not be more clear. The IDF will continue to act to remove emerging threats against Israel because the price of inaction is too high.
Yan. So ang apod kay ni kang IDF tabi, insofar as yung Israel is concerned, Operation Roaring Lion. Yan. Ngunyan, sisay po so nagkagaradan. So US naman, ang apod kan na strike nindang ini is Operation Epic Fury. Yan. Sisay so mga nagkagaradan duman sa top military meeting na ito. Yan. Sisay so nagkagaradan. Ito po, ini po Iranian military officials killed in US-Israel strikes. Operation Epic Fury launched on Friday, February 28, 2026. Ito po. Iranian leaders na na-eliminate. Si Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader. Taan Iran baga, pigpapadalagan iyan kan mga kleriko under strict Islamic government. Pag sinabi tang Islamic government, matindi yan dahil mga human rights dyan tabi. Pigbibitay ang tao, pig-execute, pigkakastigo sa publiko, basta kung nanos istriktong nasa kaninda. Kaya mga leader kleriko nga ni, pig-explicar bang kasubago resource person ni BP Henry, na dipisil nga pag relihiyon, kleriko ang nagpapadalagan nga. Yan, araw ganing mga ekstremistas, Yan, si Muhammad Pakpur. Andali, medyo medyo malabo so kwanta. Dumang kita sa sarutang unit Basta nagada na kainit ito ining si Kwan supig bugtak digding enot na Kwan pinagsabing Ayatollah Ali Khamenei. Iyan so supreme leader ninda tabi na nagadan. Kasabay ining si Muhammad Pakpur. Yan. Si Muhammad Pakpur, ini ang commander kang Maringgis na Islamic Revolutionary Guard Corps. Ground forces siya ang commander. Maringgis, commander Islamic Revolutionary Guard Corps. Iyo ini so nagbabaradil, nag-execute duman sa mga tao na nagrevolusyon na baga sa Iran, nagrarally ta. So Iran, gulpi ng pagtios, bagsak ang ekonomiya, gulpi ng titios, diskontintado na sa tao, nagrally. Halos gabos na syudades, rinibo ang nagrarally. Ginaradan so mga kaito, may mga binaradil, pigbiritay, pinag-execute in public. Iyo ini si Muhammad Pakpur, ang commander kang Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC. Yan. Tapos si Ali Shaakhani, Senior Security Advisor to the Supreme Leader, Secretary of Iran's Defense Council. Mga matitindi niyo. Senior Security Advisor ni, kan Supreme Leader, Secretary kan Iran's Defense Council. Si Aziz Nasir Sadeh, Iran's Minister of Defense. Muhammad Zirazi, Head of Military Office of Ayatollah Khamenei. Si Salah S. Sadi, Intelligence Chief, yugun mo Katam Al-Anbiya. Reza Mosafari Nia, former Deputy Defense Minister. Uzail Jabay Ameli, Deputy Defense Minister. Tapos si Abdurrahman Mousavi, Iran's Armed Forces Chief of Staff. Talagang matindi. Now, yan so mga nagka-eliminate yan. Paano ini po nangyari? Yan. Natataarog ka yan ta. Paano nangyari na biriyuan sa rong strike? Gadan so pinaka-supreme leader, pati so mga naunang bitantang top military officials. Yan. Paano po ini nangyari? Igwadi din na hugot man kita na analysis man hali sa mga sources taduman sa tuyang mga pag-iriba sa media man hali ini sa kunyan geopol maps yan. Paano nangyari tabi natata sa sararuan sana nadali mismo so pinaka core kang liderato kan Iran. So leader clerico buda sa mga leader militar. Paano nangyari tabi? Dangogon tatabi ining sa tuya pang nahugot man na mga pahayag. Ano po? Ito po. 37-year reign of Ayatollah Ali Khamenei ended at 3:14 a.m. on 10-year reign of Ayatollah Ali Khamenei ended at 3:14 a.m. on February 28th. Yan.
Kam February 28 mga poco mas enenos alas 3 nin aga na, natapos na sa pagrenar ni Ayatollah Ali Khamenei. Ito po. The 86-year-old symbol of Iranian resistance was neutralized, not by age, but by a lethal U.S.-Israeli synchronization. The operation began with Israeli Unit 8200 injecting deep packet malware into the IRGC's Basir fiber network. Yan. Nagkaigang na ng electronic warfare. So, grupo kan Israeli Defense Forces nag-inject nin malware duman sa Basir fiber network kan Iran, particular duman sa inner circle ni Ayatollah Ali Khamenei. Diretso niya to. Simultaneously, US KH-11 satellites utilized thermal telemetry to lock a specific heat signature within a 15-meter deep red zone bunker. Yan. So US naman nagamit din mga satellite na igaw thermal imaging capability na maski sumurok ka, may mga bunker, sumurok ka sa tunnel, madidetect ka tabi. Yan, ito po. Itong piga po na red zone bunker. Yan. Ito, mga satellite yan ha. So US nagkuning malware sa mga computer, sa mga signal gabos, pinag-inject so malware duman sa internet signal kan kunyan, communication signal kan Iran. So kunya naman sa US gamit ng mga satellite nag-detect kan itong so mga heat-seeking mga persona na yaon sa irarong kang bunker, mga tunnel. Ito po. At Tehran's Beit Rabari compound. To ensure a clean entry, a joint cyber strike paralyzed Iran's S-300 PMU-2 batteries and indigenous Bavar 373 radars. Yan. So komunikasyon, pinaralisar. Ito pa. Blinding the capital's air defenses. Yan. O di day na so depensa kang kunyan, kang Iran. Day na makakadetect ni nag-adang-adang na mga missile. Ito pa. 2 Israeli F-35 Ayadirs, shielded by U.S. electronic warfare, released GBU-28 bunker busters. Iyon na ito. So Israeli jets daan nagbuhi na kan matindi nindang bomba, duwa ini, and pinagko-cover up itong so mga eropluman na mga pangkomunikasyon kang US. Puminapos ngak na nin kunya nin bomba. The kinetic sequence was surgical. The first charge breached the reinforced concrete slab. Yan. Reinforced concrete slab so tinamaan. Tabi. While the second vaporized the interior, Si killing ikadua, Khamenei and So ikaduwa yun ito so tuminunaw kan interior na tuminira na duman sa mga taong nasa loob ka nasabi ng bunker. Ito po. First charge breached the reinforced concrete slab, while the second vaporized the interior, killing Khamenei and strategist Ali Shamkhani. This level of transparency suggests more than high-tech sensors. It screams betrayal. To bypass Faraday-caged hubs, a breach in the elite inner security likely leaked the blueprints, a sophisticated espionage operation reminiscent of the deep reach networks RAW and GDI have deployed in the past. When high-level physical access is the only way through the shield, an inside job remains the only logical conclusion. Yan. Araw kang tabi katindi, We now ang get kunyang you. kang IDF, so intelligence. Bako, now, ang tuminira, ano ining si community tabi? Ito po, nagkaperang konyan tabi, nagkaperang informasyon, manudigdi kay Ali Khamenei tabi. Ito po, yan, bago kita mag news break. Ito po ha, sisay po ning si Khamenei tabi. Ito po ha, ayusin natin yung volume. Ito po. Who is this Ali Khamenei? Anti-Western supreme leader who dominated the Islamic Republic for more than 3 decades. Ito po. Khamenei, Iran's anti-Western supreme leader who dominated the Islamic Republic for more than 3 decades, has died at 86. Born in 1939 in Mashhad, Khamenei studied under Ayatollah Ruhollah Khomeini and rose from revolutionary cleric to president, then supreme leader in 1989 after a constitutional amendment cleared his path. Over time, he transformed from a soft-spoken cleric into the ultimate authority over Iran's politics,
military, and judiciary. He defined Iran as an implacable foe of the US and Israel, expending the power of the Revolutionary Guard and its Quds Force. After the 2003 US invasion of Iraq, Iran armed Shiite militias that later gained formal status in Baghdad, cementing Tehran's influence. He backed Hezbollah in Lebanon and supported Hamas in Gaza, alliances battered after Israel's 2023 war with Hamas and the 2024 ouster of Syria's Bashar al-Assad. At home, Khamenei ruled with an iron grip. Protests in 2009, 2019, 2022, and a nationwide revolt in 2026 were met with deadly crackdowns. He also defended the Guard after it shot down a Ukrainian airliner filled with Iranian nationals in the tense aftermath of a US drone attack that killed Khamenei's most prized general, Qasem Soleimani. He insisted Iran didn't seek nuclear weapons, yet advanced a contested nuclear program and outlasted the collapse of the 2015 deal. To supporters, he was a guardian of the revolution. To critics, a leader who preserved power at immense human cost. Nyan, tabi ano. Ini kaya paano, ining Iran, gulpi ning mga pinagsuportar na mga terrorist groups basado sa mga reports gulping mga pinag-susuportaran ining mga Hezbollah, buda iba pang mga terrorist group sa Medio Oriente na gibo i-undermine nga ni ang Estados Unidos de America budang Israel. Yan. And nuclear capable bagasinda and ining China diyan gayud nagbabakal din kunyan saro sa ang Iran saro sa mga major source kan ining oil kan China diyan nagbabakal. So kabakalan ayun na ito so pigagamit man pagprodusir nin mga ining nuclear, bomba nuclear na pigagamit posibleng gamiton kontra duman sa mga mga nasyones na kakontra ninda. Yan. So yan tabi ha, in a nutshell, why it happened. And sa ngunyan, ang karahayan day pa makitang nakukuha ang istorya kung so ibang nasyon na kaalyado man kan Iran uminintra na. Yun yung pinahalat. Sana dai mangyari, tanganing dai magdakula. Ayun yung sabing dai magdakula. Ta kung sumabay na sa mga nasyon na kaalyado man kan Iran, problema na ayan tabi. So far ngunyan, Iran lang talaga. Dai pa nagtutumar parte man so Russia, so Afghanistan gayod, so China, so North Korea, o kung ano pang mga kaalyado manindang nasyon. Iran lang muna talaga nahihiling niya to. Sige, mabareta mo na si Jan and we hope na natawan ko makamuning kalinawan sa abot man ka sa tuwing makakaya ining mga research niya to, taday man kitang makukuapang mga magataramkaan hali sa international settings o diyan sa kaswapon may pigkauron akong sarong general na retirado. Kung di nag-beg off muna siya, taday niya masyado pang nagagrasp da so sitwasyon. Kaya nag-research kita man so mga nakukuhaan taning impormasyon manungod sa siring na bagay. May nakaroon akong general kasuhapon. Nakiusip kita na pwede ka mo mag-istorya, magtaramo ko na kundi ngaya piyo da ipata kulang paan sa tuyang kuan. O di sige, baka sa ekonomiya, mga unuarin may makokitang makahuron mangkaan. Ano kuno epekto sa to. Sige, mabareta mo na si Jen, buda mahabol kitang mga hanap buhay, pasensya na ibunelo niya to sa tuyang paglalolado kan istorya. We will be right back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 9 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Inabisuhan ang mga Pilipino sa Iraq na magtinirnguna sa laog kang sa indang istaran, magsunod sa direktiba kang lokal na otoridad asin magkoordinar sa embassy hotline in kaso may emerhensya. Kasunod ini kang nagkakosog na tensyon entry kang US, Israel asin Iran. Pipaiwas man ang di kinakaipuhan na biyahe asin pighagad ang preparasyon nin supisyenteng pagkakan, tubig, bulong asin iba pang supply mantang mantinidong halangkaw ang patakot sa seguridad sa rehiyon. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan
Manlingaw City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Istorya na kita dyan sa luwas, dagdagan tapan informasyon, nangenot si Karen and then si Joshua, tapos si Angel, ilaugtan mga report. Kan tropa niya to dyan sa Mega Force Patrol. Kumusta ang sa indang linya tabi, Chief Tech Ramir, ano? Okay ba? Okay, sige. All clear kita dyan sa tropa. DZGB On the Spot Report. Engaging. Karen, what's happening and good morning, Tabi? Yes, thank you, Tabi Sarpio. Kaiba ng tangunyan siya Attorney Kevin Arroco, ang Subject Development Officer kan DepEd Region 5. Dahil lang taaputon tanaw Tabi Sarpio, ano ang magiging point system ngunyan kan palarong Bicol 2026. May kinaaraman ini sa magiging resulta kan karawat kan mga atleta. Sir, si Sir Pio Fernandez po sa ibig. Hi, Sir Pio. Good morning. Yes, Attorney. Opo, Attorney Kevin Maray Naaga. Kumusta po anong sistema kan sa tuyang paghiling kung sisay ang mga kakagana dyanin bulawan, silver, asin plata? Opo, ang bronze. Sistema ta po na i-adapter this year. Actually, this is not new. Wala man kinabago tabi, Sir Pio. No? Inihalay naman ang pig-adapter ka DepEd. So, pig-apod Olympic medal tally. No? Ang sistema po kaini, ang kada sarong atleta, especially for individual events, na nakakuha po kisarong gold, ay wait lang po, tama dyan. Ay ano lang. Ang kada atleta po na makakakuha po ng sarong gold will be counted po, of course, as one. Opo. Yung group events naman po, kaini will be counted also as one. Yun. So araw po kayo ito. Siya po ang magiging basihan kang ranking. So padarakulang po gold medals, may pinakadakol na gold medal, siya po ang ihirang na overall champion for palaro. Ayan. So halimbawa mga basketball, counted as one gold medal yan kung kamo mag-champion. Yes po, sir. Pero man kang volleyball, football, and other group events, ano po? Yes po, sir. Individual events naman, pole vault nga running, chess, saro man gira rin na bilang iyan. Yes po, sir. So kung may pinakadakol na bulawan, iyo ang gana? Yes po, sir. Iyo po ang sistema na po mo yan. Bako itong pinakadakol na sum total kan gabos na nako ang medalya, either gold, silver, and bronze. Kung di kung siya pinakadakol na gold. Correct po, sir. Opo. Ayun. Bali po yan. So padarakulan pala ng gold medals, ano? Opo. So may possibility na ang mag-ikadua, mas dakol na ako ang sum total ng mga medalya, pero di ito bulawan. Correct po, sir. Opo. At in fact, nangyayari po talaga yan. Minsan nga nangihinayang ang ibang mga participating teams na so silver baga pwede ko na may convert into gold kung medyo
Bakit ito? Taigo ki mga nakapirang taon na may mga divisions po na dakulon talaga ki silver pero nadaog lang sinda dahil nga ni mas dakul so kalaban ningo. Yeah, so may posibilidad man na ang silver ninda budaan bronze duwa sa nautulo pero sumidalya ninda ginatos na bulawan. Correct po. Bako pala na sum total kan kundi kumpiran si sa pinakadakol na bulawan na medalya. Sisay ang kwantangon yan, defending champion overall. Wait lang. So, kanakaging taon. Last year kay Sir Mayo ako sa... Day bali na po. Day bali na. Day ko na sumaybayan. Sisay ang defending overall champion ta. Day bali po. Sige. So yung pala medal tally, gold medal tally ang padarakulan. Ano po? Yes po, sir. Okay. Pag-araw ba kay ni Tabi, Attorney Kevin, na primerong aldaw, igwan ning tapos tulos dyan na mga events? Igwan yes, na, igwan na, no? Igwan na kita dyan yung resulta? Ki nagkapira mga kawat na may final result na. Igwan na po dyan? Ang nakaabot po digdi sa maya, kadaklan halos athletics po. Oho. Igwa ka po dyan yung data, Tabi, Attorney? As of now po, nagko-consolidate po ang samuyang data and information. Pero ang nakaabot po sa moya, initially po, meron pong 4 or 5 yes. Final events na. Karamihan po sa kanila ay athletic events po. Track events, ano? Yes po. Oho, igwa na tapos na, pwede na sindang umuli sa mga nagpartisipar dyan, ano? Ang iba kaya po kay ni sir, so mga ibang athletes may mga may mga kawat pa sa mga masunod na aldaw. Sa ibang event. Oo, sa ibang events din. Oo. Ano nga niyang kadaklan ng mga first day pa sana tapos na? Mga yan, may mga individual event ano? Opo, individual events, yan, mga athletics. Kaya lang minsan po kaya may sarong atleta na kapirang beses man ang exposure nila na pwede qualify din sila mag-play sa iba pa track events po. Iyo Tabi. Nagangalas lang ako natata ang chess daining cheering squad. Bawal. Pareho ba kan lawn tennis na daing riribukan pag nagkawat pero pag iwan nakapunto saka sana mariribok ano. Pero ning chess daing nagading riribukan ano. O sige Tabi Attorney, salamat Tabi Attorney Kevin. Salamat na po Sir Pia Tabi. Karen. Ayan Tabi sa siyo. Ang mga dagdag na istorya halidig sa luwas. Magayon dyan Karen Tabi kung igwang panahon if ever makuha ta sa mga gold medalist ka nakaaging taon kung si Isay ito and kung nagkakawat pa sindangon niya na ididepensa din sa indang mga event. Yes, Sir Pio. Anak kong tayo mo niya ni Peter Alexiton. Halimbawa ngaya sa pole vault o sa kung anong event igwan ning nagkakawat pa mo niya na siya sumadepensa kan sa iyang corona. Bako? Yan. Ngaya basketball naman. Anong team anong province o city naggana ka nakaaging taon? And kung sinda ang yaong pasukadaklan ng mga atletang players na makawat duman, madepensa. Okay, sige. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa istorya hali dyan sa palarong Bicol. Yung hapon na kayang pag-release ka ang kadaklan ng mga resulta hali dyan sa Clerk of Course dyan sa palarong Bicol. Yan. Kadaklan ko yan. Unang tawag sa larong takbuhang 100 metrong takbuhang may harang. Yan. 100-meter low hurdles. Boys. Yan. Wala iba pang mga events yan. Ano? DZG. Hapon, igwa na po ng mga resulta hali sa Clerk of Course. DZG. And online, igwa na masin ng mga release ka yan. DZGB. On the spot report. Engaging. Joshua, good morning Joshua. Please go ahead man. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Maski palang chess, may nai-injury. May nabarian sa chess. Loko ka. Kang nakaaging taon Sir Pio. So chess player kan Camarines Norte. Nabarian. Dahil nga ning cheering squad. Kan malaog na sa kwarto kung sa'yo makawat yung chess, nadarosay. Nasingkaw ka. Pero mas kinabarian, iyo pa sunag champion. Laban pa! Kaya ngon niya na palarong Bicol 2026.
yun na Sir Pio ang pinagpasiguro kan Department of Education Na? as in kan host city ang Legazpi City na kung sisay man ang atleta na magkaipo nin medical na asistensya, Ayan. wara nin babayadan sa ospital. Diyan sa Legazpi City Hospital. Sa Legazpi City Hospital, budak sa Oh. DRHMC. Yan. So, just na-injure. Nabarian sa chess player. Nabarian sa chess player. Kan sarong taon. Kanakaagi. Oh, nadarosay. Kaya yan, so, kumbaga pinagbasihan na, kumbaga leksyon man tabi, Sir Pio. Kaya yun ang so, talagang pinaghinguwangon yan. Yan. Nakipag-partner sa mga ospital, Oho. Bicol Regional Hospital and Medical Center, as in Legazpi City Hospital, na kung sisay man ang atletang makonfine. O kaya ano puman na nagkaipo ng medical na tabang, Yan. automatic i-apply tulos as in day na papadipisilan. Oho. Ito Sir Pio yung zero balance billing. Yun na supig, sasabi ba kasubagos sa intervista ni BP Henry kay Mayor Izam na Ismail. Correct. Yan, okay, sige. Actually, may saro ng pasyente kan Katanduanes Oho. ang inoperahan Sir Pio sa appendicitis. So kasubagong istorya baga, libre Oho. ito, libre. Libre. Pero bako itong related sa karawat ko niya, talagang may namatian na palan. Garuday na inda kun napaanutan digdi na atake kansuhin lang niya sa appendix. Next site. Yan, sige. Kaya iyan ang pinagprepararan, may good na koordinasyon Sir Pio sa local government unit as in sa mga ospital niya to digdi sa Legazpi City, Siringman, susog sa direktiba ni Regional Director Gilbert Sadsad Tabi Sir Pio kan Department of Education Bicol kay puwan man paktugon ang deployment ng mga emergency response team sa manlain na mga billeting school as in sa manlain man na mga venue kan karawat tanganin ng Maricastulos na responde. So far sa nagiging assessment kan DepEd Bicol, magayon Sir Pio ang inot na dong aldaw kan palarong Bicol ngayon na taon, dahil talagang sanay naman ang Legazpi City ay kapat na ining taon na magkakasunod na nag-host kaining palarong Bicol. So sa ngunyan, tigalat lang Sir Pio na magduro-diretso itong mga kawat sa manlain na mga playing venues. Oo. Tama sa nabanggit ko sa bago Sir Pio. So athletics ang pinakainot na may resulta na kan gold medal. So na-monitor niya to kasubago. Yes. Ini Sir Pio yung si Raymark Rustria. Yan. Kan Camarines Sur, defending champion ini, defending gold medalist sa 1,500 meter run, nasungkit niya naman otro kasubago Naidepensa ang gold niya. medal sa nasabing kawat. Naidepensa niya sa corona. Yan. Sige. Sa babae, si Jomelyn Cortez, kan Camarines Norte, 1,500 meters, secondary girls. Tapos sa elementary Sir Pio, si Liam Dakara, 1,500 meter, haliman sa Camarines Sur. Roger. Ayan, Sir Pio, ang dagdag pang update sa Lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Diyos. Wasisay nga nito sa Gobernador Chief Tech na kang Camarines Sur na pag nangganang kunyan, lalo sa running events, sa track events, yaon siya duman sa finish line, naghalat, nakatukaw, may darang pamaypay, may kalo. Paggana ka, matik sang rivo. Defonto, nagada na ito si Gobernador Bulaong. Yan. Nagada na ito. Ay, dahil man kaulang kang kalag. Paggagana ka, 1,000. Pag pirdi ka, maridig di nonoy, pirdi ka, takang sur. Pipik niton ka sa singit. Perkicho. O, duman sa nagapot, natasararuan sa na Chief Tech Ramir, gadan so pinaka-supreme leader, buda mga haralang na opisyalis militar kan Iran. Paano na-detect kan Israel, buda kang US, through intelligence gathering na mamiriting ani kay itong Sabadong agang ito. Mamiriting so top officials militar buda so leader clerico ninda si Ayatollah Ali Khamenei. Yan. Duman na-detect, kaya pagka-detect, matindi so intelligence, mamiriting, top level meeting. Iyan palang tabi, gulping pa siguro, pati ding mga officialis Chief Tech Ramir, pigba blindfold kung mapasiring duman sa lugar na pagmimitingan. Tanganing day mag-leak kung saan. Pero dahil sa intelligence kang Mossad, buda kang US,
na-detect kung saan sumiting, buda ko na nung oras. Kaya yan, in one setting, gadan so leader kleriko kan Iran, buda sa mga matitinding opisyalis. Bako sanang pinakamatitinding opisyalis kan militar kan Iran. Salamat kan sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos, si News Director Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa